Salom Moria, salom Moria Batuaji. Salom. I ja pe kita kerina ringan. Metedeh kal ate kami jumpa ras kam, akap kami pe bage kalah kam nandangi kami. Tapi si enda kerina peraten Tuhan, lit pagi masana. Kita jumpa i bas gelar Tuhan. Mari sipuji Tuhan i bas Morianta i bas Sabtu si sendah, rende kita i bas KLP ta nomor 547, Maha Kuasa, Maha Mulia. Tuhan Maha Kuasa, Maha Mulia, ajaib luar biasa. Dalam segala perkara, Tuhan lit i je. Tak terlukiskan. Haleluya. Kasih yang Kau berikan, karya termegah, tiada bandingannya. Dekap kasihnya, saudara. Dekap kasih-Mu setia menjagaku. Kan kunyatakan bahwa Yesuslah Tuhan. Oh, Maha Kuasa, Maha Mulia. Kuasa, Maha Mulia, Kau bertakhta atas semesta. Oh, Maha Kuasa, Maha Kuasa, Maha Mulia, dulu, sekarang, sampai selamanya. Oh, Maha Kuasa, Maha Mulia, Maha Kuasa, Maha Mulia, Kau bertakhta atas semesta. Haleluya. Maha Kuasa, Maha Kuasa, Maha Mulia, dulu, sekarang, sampai selamanya. Dulu, sekarang, sampai selamanya. Dulu, sekarang, sampai selamanya. Lebih lagi, dulu, sekarang, sampai selamanya. Dulu, sekarang, sampai selamanya. Haleluya, berikan kemuliaan untuk Tuhan. Terlebih lagi angkatkan pujian kita. Ada satu sobatku yang setia. Ada satu sahabatku yang setia, namanya Yesus. Yesus yang luar biasa, ajaib perkasa dalam segala perkara. Dan Tuhan tahu semua yang terjadi. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, Dia selalu menemani diriku. Sekali lagi, ada satu sobatku. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, Dia selalu menemani diri. Siapa namanya, saudara? Yesus yang menghibur hatiku. Siapa namanya, saudaraku? Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Lebih lagi kita angkatkan. Ada satu sobatku yang setia. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Siapa namanya? Namanya Yesus. Haleluya. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Siapa namanya? Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hati. Nama Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Berikan kemuliaan untuk Tuhan. Kita boleh duduk kembali, kita angkatkan pujian kita, penyembahan dari 550. Dia mengerti. Tuhan juga peduli. Dia tahu. Dan Dia juga memahami segala perkara yang kita hadapi. Dan Tuhan juga ada di sana, mendampingi, menuntun, dan senantiasa bertindak memberikan pertolongan pada waktunya. Saat jalan tidak ada yang terbuka, ingatlah, Tuhan ada di sana. Mintalah, ketuklah, maka Tuhan akan memberikan, akan membukakan pintu untuk saudara dan saya. Terkadang kita merasa tak ada jalan terbuka, tak ada lagi waktu, terlambat sudah. Tuhan tak pernah berdusta. Haleluya, haleluya. Dia selalu pegang janjinya. Bagi orang percaya, mujizat nyata. Mengerti, Dia peduli, Tuhanku peduli dalam segala permasalahan. Persoalan yang sedang terjadi. Oh, Dia mengerti, Dia juga peduli. Dia peduli persoalan yang sedang terjadi. Namun satu yang Dia minta, agar kita percaya sampai mujizat menjadi nyata. Namun satu yang Dia minta, namun satu yang Dia minta, agar kita percaya sampai mujizat menjadi nyata. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i bas paksa enda. Sebab tuhu-tuhu igejapken kami kekelengenNdu sempurna nandangi kami kerina anak-anakNdu. I bas paksa enda, Tuhan, ate kami ndengkehken kataNdu. Hadir Kam, Tuhan. Ajari kami, kuasai kami, gelah tuhu-tuhu iangka kami sura-suraNdu man kami kerina anak-anakNdu pribadi lepas pribadi. Kami enggo siap ndengkehken kataNdu, Bapa. E maka reh kami arah AnakNdu, Jesus Kristus. Haleluya. Amin. Salem senina Moria si ikelengi Tuhan. Moria si i rumah, salem. Iya, kita percaya, kita kerina lit i bas mejuah-juah. I ja pe kita ringan, tetap kekelengen Tuhan si ngarak-ngarak, si nagu-nagu kita. Mari senina Moria si ikelengi Tuhan, sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi oratenta i bas karaben wari enda, i bas 1 Raja-raja 19 ayat 1 seh kari ayat ku si pe-18-ken. Iogeken kami man banta kerina. Elia nangkih ku Deleng Sinai. Ituriken Raja Ahab man ndeharana Isebel kerina si enggo ilakoken Elia, ras kuga ia enggo munuh kerina nabi-nabi Baal. Itenahken Isebel berita man Elia nina, "I bas paksa si genduari e ka pagi, adi la kam mate kubunuh bagi pemunuhndu nabi-nabi e, ibunuh Dibata gia aku." Mbiar Elia, e maka lompat ia ras suruh-suruhenna, lako engkelini kesahna. Kenca seh i Betseba i daerah Juda, itadingkenna suruh-suruhenna i je, janah Elia lawes sisada ku taneh si melenget, sada wari perdalanen dauhna. Dungna seh ia ku sada batang kayu, e maka kundul ia icicio i je. Madin iakapna ia mate i je, e maka ertoto ia nina, "Enggo me, Tuhan, buatlah kesahku, madin me aku mate." Medem ia i teruh batang kayu e, dungna tertunduh. Rempet lit sekalak malekat ngkuit Elia nina, "Kekeken Elia, manken." Ipernehenna ku sekelewetna, idahna sengkibul roti ras sada guci lau deherken takalna. Man ras minem ia, jenari ipedemkenna ka mulihken. Reh ka mulihken malekat Tuhan ndai. Iingetina Elia pedua kaliken nina, "Kekeken Elia, manken. Adi lang la kari kam ngasup erdalan dauh." Keke Elia, e maka man ras minem ia. Pangan e mereken gegeh si cukup man bana, lako erdalan 40 wari 40 berngi ku Deleng Sinai, deleng si badia e. I bas deleng e ibengketina sada gua, janah i je me ia erberngi. Rempet reh kata Tuhan man bana nina, "Engkai kam i jenda, Elia?" Ngaloi Elia, "Tuhan Dibata si Mada Kuasa, man baNdu, man baNdu saja ngenca aku tetap ersembah. Tapi bangsa Israel enggo ngelanggar perpadanenna ras Kam. Iruntuhkenna batar-batarNdu. Aku nari ngenca tading, janah aku pe ibunuhna atena. Ndaratken, tedislah kam i lebe-lebengKu i datas tampuk deleng enda," nina Tuhan man bana. Kenca bage mentas Tuhan, ibahanNa rembus angin kaba-kaba seh maka erbelah ibahanNa uruk-uruk, janah batu iripukkenNa. Tapi Tuhan la lit i bas angin e. Ngadi angin ndai rembus, jenari jadi me linur. Kenca ngadi linur ndai, gurlah api. Tapi Tuhan la lit i bas api e. Kenca nimpet api lit sora medate bagi sora erkusik. Kenca ibegi Elia sora e, itutupina ayona alu jubahna jenari ndarat ia. Janah tedis i bas babah gua e. I je terbegi sora ngerana man bana nina, "Engkai kam i jenda, Elia?" Ngaloi Elia, "Tuhan Dibata si Mada Kuasa, Man bandu, man bandu ngenca aku ersembah. Tapi bangsa Israel enggo ngelanggar perpadanenna ras kam. Iruntuhkenna batar-batarndu, janah ibunuhna kerina nabi-nabindu. Aku nari ngenca tading, janah aku pe ibunuhna atena." Nina Tuhan, "Mulihlah kam ku taneh si mesawang deherken Damaskus. Kenca kam seh i jah, minaki Hasael jadi raja Siria, Jehu anak Nimsi jadi raja Israel, janah Elisa anak Sapat, anak kuta Abil Mehola, nggantiken kam jadi nabi. Ise si pulah i bas pedang Hasael nari, Jehu pagi munuhsa. Janah ise si pulah i bas pedang Jehu nari, Elisa pagi munuhsa. Tapi kuserapken pagi 7.000 kalak Israel si la ibunuh, e me kerina kalak si langa nembah erjimpuh man Baal ntah pe man gana-gana." Senina Moria si ikelengi Tuhan, adi kita nggeluh denga i tengah-tengah doni enda, pasti tidak terlepas daripada pergumulan. Ntahkah pergumulan e kitik, tapi rusur pergumulan e mbelin ninta. Tapi rusur ka nge ninta maka pergumulan e, e maka bunga-bunga kegeluhen. Artina kita mengaminkan bahwa setiap orang mengalami pergumulan, tidak terlepas daripada pergumulan. E maka enca si oge ndai Pustaka Si Badia si isaksiken Tuhan man banta i bas wari enda. Uga sekalak nabi si mbelin, e mekap Nabi Elia, nabi si tutus ertoto, nabi si bujur, nabi si setia, nabi si pemimpin si erdolat, e pe ngenanami persoalan si mbelin. Bagi isaksiken Pustaka Si Badia man banta i bas karaben wari enda. Padahal Elia adalah anak Tuhan si luar biasa. Ya. Adi sinen, Nabi Elia tuhu-tuhu nggejapken kuasa Tuhan, tuhu-tuhu ngidah kuasa Tuhan, adi si oge i bas raja-raja enda, ketika Nabi Elia kelihen, ntah pe pada waktu bangsa Israel kekeringan, si naruhken nakan minem Elia enda e mekap burung gagak, e isaksiken pustaka enda. Bage pe kuasa Tuhan si igejapken Elia, tupung ia kesilang i rumah diberu balu-balu ras sada anakna. Ketika pada waktu e si tading sengkerauk tepung ras sitik minak. Enca dung ipan e, maka keluarga e, diberu balu-balu e ras anakna mate. La lit nari si man pangan. Tapi ketika Elia ada, si terjadi, la keri-keri minak ras tepung ndai. Luar biasa. Bage pe piga-piga waktu nari, anak diberu balu-balu e mate, ipegeluh Nabi Elia. Seh kita ogenta enda, maka uga Elia munuh 450 nabi Baal. Ibunuh oleh Elia mengandalkan kuasa Yesus. Si terjadi, bage, si terjadi Ratu Isebel, ndehara Raja Ahab, merawa. Ersumpah ia, maka Nabi Elia harus mate. "Kubunuh kam, adi la kam mate, aku mate." Bage nina Ratu Isebel. Luar biasa. Reh kebiaren Nabi Elia. Mbiar ia, lompat ia, bage, kiam ia, cebuni ia. Lawes ia ku daerah Juda, e maka kuta Betseba. Babana juak-juakna, kiam ia ku jah, cebuni. Untuk menyelamatkan nyawanya. Me bage? Kiam Nabi Elia ras suruh-suruhenna. Seh ia i Betseba, langa akapna aman. E maka tadingkenna suruh-suruhenna i Berseba, lawes ia erdalan sekalak ku ingan si melenget. Ku kerangen me bage, ja la idah kalak. Ku je me Nabi Elia lawes, seh maka ngadi ia i teruh batang kayu, seh ia tertunduh. Dua kali Nabi Elia iingeti malekat Tuhan guna man ras minem. Arah enda senina Moria si ikelengi Tuhan, siidah uga Tuhan la pernah nadingken Elia. Tetap ipekena-kena Tuhan Nabi Elia. Bagenda ka me kita. Kita pe Moria rusur mengalami hal si bagenda rupa. Ketika lit persoalan, ketika lit perbeben si mberat, mis ateta kiam. Me bage, mis ateta lari dari persoalan, meninggalkan persoalan, dan mengandalkan kekuatan sendiri, berpikir sendiri, mencari solusi sendiri. Cebuni sisada, bagi si Nabi Elia ndai, cebuni ia. Tempa-tempa Tuhan e lanai je, tempa-tempa Tuhan meninggalkan kita. Seperti Nabi Elia. Kita stres, bage, ketika lit perbeben berat, kita stres, kita depresi. Seakan-akan tidak ada solusi, tidak ada jalan keluar, tamat. Bage, seh pe maka kai nina Nabi Elia, "Mate saja aku, Tuhan. Man kai aku nggeluh? Sada nari ngenca aku, sisada nari ngenca aku. PerpadanenNdu enggo ilanggar kerina bangsa Israel. Batar-batarNdu enggo iruntuhkenna. Aku nari ngenca sekalak nggeluh. E pe ayak-ayakna, e pe ibunuhna atena." Putus asa Nabi Elia. Tidak ada lagi harapan untuk lebih baik. Nabi Elia merasa tidak ada lagi jalan keluar i bas persoalanna. Tapi Tuhan tidak pernah berhenti guna mpekena-kena anak-anakna. Ketika Nabi Elia lit i bas goa i Deleng Sinai, Tuhan tetap nuduhken kuasaNa. Enggo ndai sioge me bage, uga Tuhan reh arah angin kaba-kaba, mbelah uruk-uruk, mbelah deleng. Ibelahna deleng ketika reh angin kaba-kaba e, reh ka linur, reh ka api, si menandakan adakah manusia yang sanggup melakukan itu? Tidak, selain Tuhan. Enda me ate Tuhan, ituduhken Tuhan atena kuasaNa man Nabi Elia. Bage pe ate Tuhan mengubah cara pandang Elia, e maka suruhna, "O Elia, erkai kam je? Ndarat min kam, bas gue nari, tatap ku lebe." Adi sibayangken tedis kita bas sada uruk ntah pe gunung melihat ke depan. Adina kebiarenna pe kapndu ndai adina Ratu Isebel, ntah raja, ntah siapa pun. Ketika melihat ke depan dari gunung, seberapa besarkah dia melihat Ratu Isebel yang dia takutkan? Mungkin tak terlihat, bage, hanya sejarum mungkin. Tapi la idah. Bage me ate Tuhan ngatakenca man Nabi Elia, maka persoalan si nihadapi Nabi Elia, Tuhan lebih besar, kecil di hadapan Tuhan. E maka persoalan perbeben Nabi Elia tuhu-tuhu jadi persinget man banta kerina Moria si ikelengi Tuhan. Tuhan tidak janji ketika kita mengikut Dia lepas dari perbeben. Tidak. E maka, sue ras tema si ibereken Tuhan man banta, nina, "Tetapken ukurta, kekekenlah." E tema si seh man banta, "Tetapken ukurta, kekekenlah." Berarti tetap ukurta bahwa Tuhan la pernah nadingken kita. Amin, Moria si ikelengi Tuhan. Amin. Sama seperti Nabi Elia. Sipeduaken tetap ukurta, Tuhan belinen asangken persoalenta, apapun itu persoalan kita. Tuhanta lebih mbelin. Nah, bage? Sipeteluken, tetap ukurta bahwa siaminken ka di balik perbeben si diizinkan oleh Tuhan derpa geluhta, ada rencana yang indah. Sebab adi sinen kelanjutan dari Nabi Elia enda ndai, kai nina Tuhan man bana, "O Elia, to lawes kam, tangkuhken Hasael jadi raja Siria, tangkuhken Jehu anak Nimsi jadi raja Israel, tangkuhken Elisa anak Sapat nggantiken aku." Luar biasa. Tuhan mereken tanggung jawab. Tuhan mereken rancangan ntah pe tugas si mbelin man Nabi Elia. Padahal Elia enggo ndai habis kapna hidupna, tamat. "Mate saja aku," nina, oke, selesai. Tapi ternyata luar biasa Tuhan membentuk kita. La terpikirkan secara manusia. Tidak, tidak terpikirkan. Tapi ternyata adina sinen e megegeh kita. Kai pe persoalanta genduari adina siidah enda, megegeh kita. Ah, bage-bagenda nari ngenca, gual ne pelade banci. Korona enda ndai ersusahna nari ngenca banci. Jangan. Jangan seperti itu yang kita perkatakan. Moria-moria si ikelengi Tuhan. Percayalah kita, ketika kita kuat bersama Tuhan, di balik korona kita menjadi luar biasa. Amin, Moria si ikelengi Tuhan. Amin, luar biasa ya. Firman Tuhan man banta, mereken pergegeh. E maka, apa yang harus kita lakukan? Oke. Kai harus silakoken ketika persoalan e datang? Persoalan e pasti datang. Jadi uga kita ngadapisa, me e si perlu sipikirken. Oke. E si perlu sipikirken. E maka ada tiga hal yang harus kita lakukan untuk mengatasi agar persoalan tidak mengalahkan kita, tapi kita yang mengalahkan persoalan demi persoalan yang datang menerpa hidup kita. Yang pertama, relaksasi roh. Ya, rilek roh. Bagaimana kita merilekkan roh kita? Bagaimana kita membuat santai roh kita? Yang pertama, rembak ras Tuhan. Ertoto, baca firman Tuhan, ras ikut i bas kerina pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejanta. PJJ, PA-PA, ibadah-ibadah, bage. E si erbahanca rilek rohta, ya. Tidak terikat oleh beban, ntah pe perbeben-perbeben. Relaksasi roh. Bage pe si peduaken relaksasi perukuren, ntah pe jiwa. Bagaimana kita merilekkan jiwa kita, membuat santai jiwa kita, apapun pergumulan kita. Si pertama, ngukurken si mehuli. Maka ukur-ukurken rusur si mehuli. Kai nge ndia kulakoken me? Bersih pusuhta. Bersih pusuhta, moria-moria si ikelengi Tuhan. Selalu berpikiran positif, ukur bersih. Bage pe nginget-nginget pengalaman bahagia, ya. Si inget-inget pengalamanta bahagia, ya, membuat kita tersenyum sendiri, ya, kayak, "Is, iya ya, indah bersama Tuhan," gitu ya. Relaksasi jiwa perukuren. E maka si peteluken relaksasi kula. Dagingta enda, kulanta enda, tubuhta enda. Uga kita erbanca rilek menghadapi segala persoalan, baik kecil, besar, si nerpa, si reh ku tengah-tengah geluhta. Mungkin banci kita berolahraga, oke? Berolahraga, setiap hari berolahraga. Melakukan hobi, mungkin ada yang hobinya menari, Moria. Ada yang hobinya bercocok tanam di rumah. Nah, e pe olahraga, e bage. Merilekskan tubuh biar ada pergerakan. Bermacam-macam, e bage. Ada yang gawah-gawah, tapi sikurangi, e bage. Tepung corona enda, ula kita gawah-gawah. Nah. Dan istirahat yang cukup, 6 sampai 8 jam per hari. Istirahat yang cukup. Ula kari rumah kita lalap, nonton kita lalap, online kita lalap. Seh maka kurang istirahatta. Bage. Ras si debanna. Enda me banci silakoken guna merilekskan tubuhta. Sehingga terjadilah sehat tubuh dan jasmani, ya. Sehat jasmani dan rohani, ya. Sehat jasmanita dan rohanita, bage. Jadi, bagendam ia senina Moria si ikelengi Tuhan. Si harus silakoken janah siperjuangkan, maka perbeben e la banci mengalahkan kita. Tapi kita yang harus mengalahkan perbeben e. Bage. Bage pe perbeben e tidak akan diberikan melebihi dari kemampuan kita. Perbeben e mendatangkan kedewasaan iman, mendatangkan segala hal-hal yang baik kepada kita. Rancangan Tuhan tidak pernah rancangan kecelakaan, tapi rancangan damai sejahtera man banta. Banyak hal yang harus kita ingat ketika kita mengalami perbeben i tengah-tengah geluhta. Jadi bagenda me ia senina Moria si ikelengi Tuhan, mari terus kita erpengarapen, semangat terus merenungkan firman Tuhan siang dan malam. I bas kerina aktivitasta, setiap waktu kita mau selalu perkatakan Tuhan baik. Rancangan Tuhan man banta pribadi lepas pribadi baik, indah. Cuman terkadang waktu kita dengan waktu Tuhan berbeda. E maka harus kita megenggeng. Harus megenggeng guna nimai-nimai rancangan Tuhan yang indah man banta kerina pribadi lepas pribadi. E maka, mari sipraktekkan salah sada cara, me bage. Bagaimana kita mengelola stres? Bagaimana kita mengelola ketakutan, ntah pe rasa cemas, kekhawatiran yang melanda hidupta, terkhusus i bas paksa enda? Memang adi i rumah banci ilakokenndu, me bage? Banci ilakokenndu, banci kam kundul santai di bawah, kundul santai, atur perkundulndu, Moria si ikelengi Tuhan. Katawari pe enda banci silakoken, duduk santai, senyaman-nyaman kita, senyaman-nyaman kam. Setelah kam duduk, kita pejamkan mata. Pitpitken matandu, santai perkundulndu, cirem ayondu. Mari siinget-inget kiniulin-kiniulin si ibereken Tuhan man banta. Ambil sikap duduk santai. Sipitpitken matanta. Siinget-inget kiniulin-kiniulin si ibereken Tuhan man banta. Melala kal, Bapa. Adi i bas paksa enda kami sehat, kami megegeh, kami ngasup denga ngelakoken kerina kegiatan kami, enda igejapken kami rehna i bas Kam nari. E maka Moria si ikelengi Tuhan, mari pitpitken matanta, cirem ayonta, siinget-inget kiniulin Tuhan. Tarik napas melalui hidung. Buang pelan-pelan melalui mulut. Silakoken berulang-ulang. Ketika kita tarik napas, hembuskan napas. Kataken, "Bujur, Tuhan, aku erkesah denga. Lakukan tarik napas berulang-ulang. Buang melalui hidung. Katakan, "Terima kasih, Bapa." Tarik napas melalui hidung. Buang melalui mulut. Katakan, "Tuhan baik, teramat baik." Banci silakoken berulang-ulang. Seh pe maka manjar-anjar tanta jadi rileks. Nahenta rileks, daging kulanta rileks menahang siakap. Sebab siinget-inget bahwa Tuhan la pernah nadingken kita. Tuhan setiap saat memperhatikan kita. Enda banci silakoken guna kita mengelola stres di balik pergumulan-pergumulan kita. Hal sederhana, si gampang silakoken i rumah. Katawari pe ateta Moria si ikelengi Tuhan banci silakoken i rumah. Untuk terhindar daripada cemas, terhindar daripada rasa takut, terhindar dari rasa khawatir, dan segala macam si banci nerpa kegeluhenta. Jadi bagenda me senina Moria si ikelengi Tuhan, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, KataNdu enggo seh man kami kerina, Bapa. Maka ise kin kami enda, Tuhan? Maka ate kami ngangkai kerina rencana-rencanaNdu. Ampuni kami, Bapa. Ajari kami, Tuhan, maka kami hanya patuh dingen erpengarapen man baNdu saja. Nandangi kai pe si ijinkenNdu terjadi ku tengah-tengah kegeluhen kami. Maka iaminken kami, Bapa, di balik setiap persoalan si ijinkenNdu, ada rencana yang indah yang Tuhan siapkan bagi setiap kami, terkhusus moria-moriaNdu si lit i bas Batu Aji enda. Bujur Tuhan, Kam si nerusken kataNdu i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Dingen Kam si mbere gegeh, Tuhan, gelah ngasup kami ngelakokenca i bas geluh kami sekalak-sekalak. Gelah tuhu-tuhu kami kerina moria-moriaNdu si lit i bas runggun Batu Aji enda menjadi pemenang di dalam setiap persoalan kami. Bujur Tuhan, bujur Bapa, terpuji termulia Kam i bas kegeluhen kami. Haleluya. Amin. Salam kasih persaudaraan. Jumpa kita Sabtu depan di PA kita selanjutnya. Tuhan Yesus memberkati.